Vauv, Vauv, muab peb ua los deb, caij nkoj txog peb muab, caij nkoj txog peb muab. Caij nkoj peb muab, nyuj ua tsis txog puag tim ub. Caij ceev ceev tso. Caij nkoj ceev ceev peb muab, caij nkoj ceev ceev peb muab yog. Pab tsuag tsuag, caij niam Nplooj tom koj peb muab thiab tsuag tsuag. Ob tug nyuj ntawd ua los dej tsis txog tid lawm, tsuag tsuag tsuag. Nrau tiag tiag li lawm, nrau nrau los dej li, kov pais sib nrau puag tom plawm dej li. Tsis paub. Voos, yog tus los ces peb muab koj tus Voos, yog tus los ces peb muab koj tus los, koj tus muab tsis txog puag tid na. Peb muab qhov ntswg ruaj, muab qhov ntswg ruaj siab siab kom los tom no. Phav tus mas tsis ua cas, sis Voos tus, Voos koj muab koj tus rub koj ntswg Voos. Tsis kawg nkaus li na, nyuj hab nyas mas yeej tsis mus no na, nrau nraub nqhuab los nrau npaum, nrau hav dej los nrau npaum, tos lawv cov tom ntshai peb na. Neb muab ib lub voj soo mas, muab ib lub voj soo mas. Muab lub voj soo phav, muab lub voj soo, pov hlua, pov rau saum kub kiag. Cov nyuj hab nyas no mas tsis npaum li no ntag na, nrau hauv hav dej los nrau npaum, nrau nraum nqhuab no los nrau npaum. Yuav, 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 yuav. Tij ntxawm pov, tij ntxawm pov muab hlua, muab voj soo.